Siwmai, a chroeso i Two Welsh Dads, y podled lle mae dau dad Cymraeg balch yn sgwrsio am fywyd, magu plant a phopeth sydd rhyngddynt. Fi yw Steffan, ac mae fy nghi dad a ffrind Glyn gyda fi fan hyn, a hefyd mae gyda ni Gemma, ni'n mynd i siarad bach mwy gyda Gemma mewn tyma bach. Dyma ein penod, wel, mae'n fy gweud penod gyntaf, ond 30, beth yw e, 33 nawr, fi'n meddwl? 33. Yeah. Felly, gwnewch paned a dewch i ymuno â ni wrth i ni rhannu pwy ydyn ni, pam rydyn ni'n gwneud y podled hwn, a beth allwch chi ddisgwyl ar y daith sydd o'n blaen. Siwmai pawb. Siwmai. Helo. A croeso fawr Siwmai. i ti, Gemma. Diolch yn fawr am dod ymlaen. A rannu eich stori ti am dechrau podlediad fi'n gwrando arno. Fi'n diolchgar iawn i chi dechrau, sef Rhannu'r Baich. Diolch yn fawr am dod ymlaen. Diolch am gofyn i fi dod arna. Ti'n meddwl oedd Gemma wedi rhoi inspiration i ti, Glyn, i creu podled hunan ti? Cwestiwn dda. Roi fi ar y spot o dechrau. Oedd yr un pryd, fod yn onest. Un pryd, ydy fe? Cos... Wow. Wel, na. Mae hwnna'n anghywir. Gemma oedd cynta, ond ni wedi ffeindio Gemma. So Gemma wedi ysbrydoli ti de? Hwnna'n cool. Fi oedd yr OG. OG, exactly. Nice. Gosh, Gem, faint mor hir ti wedi bod yn gwneud podledi am dan o'r de? Mae fe siwr o fod bod ti blwyddyn a hanner nawr. Bod ti blwyddyn a hanner wedyn ni. Da iawn ti. Wel, fi'n gwybod achos y podled gyntaf ar y penblwydd fi, so just o dan blwyddyn. Just o dan blwyddyn. Mae hwnna'n neud sens, cos oedd cwpl o penodau mas da Gemma. Gemma oedd wedi rhoi syniad i fi o dod ymlaen a Aled, sut mae dad. So, fi'n diolchgar iawn. O diwedd, ni'n gallu gael, beth yw e, fel grandmother, mam gi, podlediad... podlediadau. Cymru. OG. Diolchgar iawn. Yr OG mewn. Diolch. Mae hwnna'n neis i glywed. Bod pobl yn... Fi'n credu oedd e'n bwysig i cael fwy yn yr iaith Gymraeg mas na, yn y beth o'n i'n moyn neud. Mae'n neis i wybod bod pobl wedi jwmpo ar y bandwagon falle a neud e. Mae eisiau mwy mas na yn Gymraeg. Ydy, fi'n cytuno, Gemma. A diolch i pobl fel ti sydd wedi ysbrydoli pobl fel fi a Glyn i wneud mwy. So, da iawn ti. Oedd y penod gyntaf ni yn Gymraeg. Oedd hwnna... y siawns cyntaf fi a Steffan jyst meddwl amdano faint o gwyddor sydd da ni, amdano siarad am fel iechyd, meddwl. O'n i wedi gwneud yn alright, ond ar ôl gwrando ar ti, oedd dal gaps da fi. Sorry, Steffan. Na, fel wedys i. O'n i wedi ffindio fe'n eitha galed i ffindio'r geiriau ddo yn y Gymraeg. So mae eisiau mwy o cyfleoedd i siarad Gymraeg a cael y geiriau allan fel bod pobl yn gallu cofio nhw a defnyddio nhw mwy. Fi'n credu, na beth o'n i moyn neud pryd dechreuais i'r podlediad, o'n i moyn neud pwynt o dim rili lot beth oedd safon eich iaith. Just siaradwch y Cymraeg sydd â chi, a fi'n credu i ran fwyaf ni, well yna gen i moyn clywed yr iaith perffaith, a ni moyn cael y sgwrs na, a fel bod ni'n siarad o ddydd i ddydd. So ni'n gweud, dim rhaid bod e'n berffaith, really, just bod chi'n gallu deall a bod chi'n gallu uniaethu gyda beth chi'n clywed. Nice. A oedd hwnna'r un o'r fel ysbrydoliaeth i ti i gael rhywbeth mas na yn y iaith Gymraeg, neu oedd e i gael, cos chi'n gael pobl yn dod arno podlediad ti a siarad amdano profiadau nhw, fel role models, a just dechrau sgwrsys ma sy'n mor bwysig, bod ti ddim yr unig person sy'n mynd trwyddo, cos na beth sy'n digwydd, chi'n meddwl ti'r unig person sy'n
yn teimlo fel i ti'n teimlo. Ie, yn bendant. A fi credu oedd cwpl o bethau o'n i moyn neud, a nes i roi fe mewn i un podlediad. O'n i moyn cael sgyrsiau gyda pobl, fel cymysg o bobl, really, bod oedd pobl yn mynd i adnabod, o'r teledu, actorion, neu dy beth. O'n i moyn cael pobl normal, i ryw raddau, jyst pobl o ddydd i ddydd sy'n mynd trwy profiadau wahanol, gall pobl uniaethu gyda. O'n i moyn wneud hwnna yn yr iaith Gymraeg, achos fi'n credu mae lot mas na yn Saesneg. Ond gyda topic fel hyn, weithiau, os mae rhywun yn fwy cyfforddus yn Gymraeg, dylen nhw cael cyfle i rindo'r pethau yn Gymraeg hefyd. So o'n i moyn jyst rhoi hwnna mewn i'r byd Gymraeg, really. So na fel dechreuodd e, o'n i moyn rhoi cyfle i bobl siarad, achos dyw pobl ddim yn siarad. Ni'n dweud, o ie, mae'n iawn i siarad, ond dyn ni ddim yn rhoi'r cyfle yna ble mae pobl yn gallu just rannu'r stori. A chi byth yn gwybod fel mae'r stori yna'n mynd i helpu rhywun. So ni moyn rhoi'r platfform yna yn gwybod yn yr iaith Gymraeg. Nice. Ie, fi'n hoffi be wedys ti, achos beth fi'n ambellwaith yn meddwl bod y gwybodaeth neu beth fi'n siarad yn datbyti yn mynd i fod yn helpu bobl, felly dim nawr, ond felly yn y dyfodol hefyd. So mae fe'n peth neis i wneud. Ie, mae fe mas na yn byth wedyn y gwen, y gych chi'n gwybod. Os mae'n helpu un person, mae fe'n werth i wneud wedyn. Wneud un person teimlo'n llai unig. Ti'n cael gwestion pob wythnos neu pob tro ti'n neud y podlediad? Ydyn, so mae rhyw westau dy fi pob tro, ond weithiau, so am rai fi wedi cael ffrind arno, so Fion, mae hi wedi dod arno am cwpl, so wedyn ni'n trafod falle thema yn benodol, falle fi credu wnaethon ni fel Nadolig neu rhywbeth, so mae hi'n dod arno fel fath o staple guest mewn ffordd. Oh, cool. A wedyn mae pob un arall a thema jyst clywed amdano bywyd pobl. O'n i wedi clywed bod Hugh Fash, o'n i wedi clywed y podled gyda Hugh Fash. Gosh, ddiddorol iawn. Hugh Fash wedi bod arno. Mae lot o bobl anhygoel wedi bod arno. Ni wedi cael Ieuan Rhys, Sarah Craycroft, oedd hi'n anhygoel, a mae stori hi'n lyflu. Wel, ddim yn stori lyflu, ond fi'n credu mae'n bwysig i rannu. Ni wedi cael lot o bobl, a lot o diddordeb yn y pod, a hwnna'n neis i glywed. A jyst yn dangos oedd gap yn y farchnad, a pobl eisiau clywed y pethau hyn. Yn gwmws. Nice. Cyn i ni'n clywed mwy amdano'r haith ti wedi mynd arno, fi moyn gwybod beth oedd y moment na, ond cyn i ni wedi dod mlaen, o'n i'n siarad amdano fel i ni'n trial helpu pobl gael mwy o syniadau fel i helpu iechyd bywydau a gael y grandawyr ni amser i ymlacio mewn i'n podlediad ni, a hefyd ni eu hunan. A fel arfer, ni'n gael eiliad ymwybyddiaeth, a o ti wedi dweud rhywbeth, o'n i'n meddwl falle bydd chi'n fodlon rannu. Beth oedd hwnna, a bydd chi'n fodlon wneud beth i chi'n wneud a helpu yn grandawyr ni i just trio fe mas. Okay, so beth yw yw trick bach, os chi'n dechrau teimlo'ch hunan yn becso, falle mae'n mynd i panic, neu jyst eisiau dod â'ch hunan nôl mewn i'r foment, yw edrych am 3 peth chi'n gallu arogli, 3 peth chi'n gallu teimlo, 3 peth chi'n gallu gweld, gryndo a cyffwrdd. So, dybleu chi fel, so ni'n neud e nawr, byddwn ni'n gallu gweud fi'n gallu gweld bag sydd edrych ar y lliwiau arno fe, mae lot o liwiau, mae'n las, mae'n oren, fi'n gallu gweld cader, a fi'n gallu gweld teledu. A wedyn chi'n mynd trwyddo beth chi'n gallu arogli, sa'n gallu arogli dim ar y foment. So mae'n wella na gwna wastad yn thing, ond wella chi gallu arogli rhywbeth. Beth fi'n gallu cwt cyffwrdd, so fi'n gallu cyffwrdd ar y ford, mae chi'n gael fe?
chi'n galw'r thingy, chi'n dod i'r ford. Dy beth yw e. Fi teimlo fe, a mae fe'n teimlo yn arw. A beth arall. A felly clywed chi yn siarad. Leis. So, gorfod meddwl am 3 peth sy'n bach yn anodd ar y spot ar y funud, ond pryd chi'n panico, a os chi mas tu fas yn benodol, neu mewn siop, fi'n gweld e'n really useful. Mae lot o synnau. O, sorry, be? Ti'n iwsio fe eitha lot de, yn y dydd i dydd? Ydw. So, na gwyn licio bod mewn llefydd ble mae lot o bobl. Fi'n gweld hwnna'n anodd. A weithiau mae'n gallu helpu i just canolbwyntio ar un peth neu'r 3 peth. Achos mae'r synhwyrau i gyd yn gallu cymryd drosto a gallu teimlo bod popeth mor swnllyd a mor dy beth. A wedyn chi just yn canolbwyntio ar 3 peth ar y tro. A mae jyst yn helpu dod â chi nôl mewn i'r foment. O, ie. Hwna'n, fi gallu weld bydd hwnna'n gweithio'n dda am lot o wahanol pethau. Hyd yn oed yn gwaith. Just, ar ôl, wel, fi'n meddwl am y foment, falle oherwydd fi wedi cael cyfarfod bodydd anodd heddi, ond just dod mas a meddwl am 3 peth. Mae'n helpu chi ffocysu ar rhywbeth a just, falle, wel, A pam oedd chi wedi dod o hyd i rhywbeth fel ni? Beth oedd oedd wedi wneud i chi gwybod eich hunan, i gwybod bod mynd i'r llefydd ma yn, o ti wedi defnyddio gair anodd neu overstimulating fi'n credu, fe? Overstimulating, mae e'n anodd. Just oedd angen help, so pryd ges i help yn ifanc, o'n i ddim yn ymdopi yn y llefydd hyn, so siopau yn beth mawr, o'n i ffili mynd mewn iddyn nhw, a nes i lot o waith gyda therapydd, a o'n nhw'n rhoi fel toolbox kit i chi, a beth o'n i'n gweld, mae lot o bethau ddim yn gweithio i fi. Ni newydd arganfod 3 mlynedd yn ôl bod fi'n autistig, a nawr, so felly ni'n gwybod pham, ond ar y pryd, o'n i jyst yn teimlo os dim byd yn gweithio, ond oedd pethau practical yn gweithio i fi. So rhywbeth fel yna, ble o'n i jyst yn gallu, oedd reolau mewn ffordd. Oedd 3 peth o'n i'n gorfod timlo, edrych, clywed. Oedd dechrau a diweddglo iddo fe. Na beth o'n i'n licio. Achos os chi'n gweud, mae'n gweithio i rai pobl, jyst i eistedd a edrych ar yr awyr neu beth, dim dechrau a diwedd i hwnna. So fi'n gweld pethau fel yna'n anodd. So oedd rhaid i ni edrych tu fas i'r bocs, tyma bach, a na beth wnaethon ni. So wnaethon ni ddarganfod bod pethau fel yna yn gweithio yn dda i fi. Fantastic. A o ti'n siarad amdano, o ti wastad yn gwybod oedd, wel, defnyddio gair iechyd meddwl, oedd rhywbeth, sa'n gwybod, mae'n teimlo'n wild, rhywbeth yn bod, a o ti ddim yn quite yn siŵr beth o'n mynd mlaen. A dim ond 2 blwyddyn yn ôl, o ti wedi cael y diagnosis? So ges i'r diagnosis yn 30, a dechreuais i yn y system iechyd meddwl pryd fi credu ni bod i 7 y tro cynta i teulu fi edrych ar cael help iechyd meddwl. O'n i'n plentyn nerfus, o'n i wastad yn nerfus, o'n i'n cael panic attacks yn ifanc iawn. So o bod i 10 mlwydd oed, o'n i'n solid yn y system iechyd meddwl. A wedi bod es i trwy cams a wedyn mewn i fod yn oedolyn yn y system. So wastad wedi gwybod bod rhywbeth yn bod, a pawb o'n i'n cael ei anfon i systemau wahanol. O'n nhw'n dweud, newn ni trial hwn, newn ni trial hwnna. Dim byd yn gweithio, tabledi, pethau'n helpu, ond dim byd yn gweithio, dim fix. A wedyn, 3 mlynedd yn ôl, wnaethon nhw anfon fi rywle, a wedon nhw bod nhw'n credu bod fi'n autistic. Wel, bod fi'n neurowahanol. A dath yn ôl bod fi'n autistic, a maen nhw'n ymwneud bod ADHD arna i hefyd. Ond nath e cymryd 30 mlynedd. 30 mlynedd. So, as official statement bod autistic, okay. So sy'n ni'n meddwl bod cael yr actual official statement na ydw yn helpu ti?
wedi bod yn cam mawr. Fi'n credu es i trwy cyfnod, oedd e'n od, ond oedd e'n ryddhad i gael e, oedd e'n neis i wybod fi'n dim siŵr, fi. ie. Oedd llyfryn swydd hyn dy fi yn dweud popeth ni wedi trial, popeth sydd wedi ffili, a wedyn dath hwn nôl oedd e fel, wel, nagon nhw mynd i weithio, fel ti'n meddwl, nagon nhw di cynnwys fel ti'n meddwl. So, oedd e'n neis i cael hwnna. Wedyn nes i trwy cyfnod o fath o galaru drosto fel gyllen ni wedi bod, so ni wedi cael hwnna'n fwy Oedd e? ifanc. O. Ond na, erbyn hyn, mae fe'n neis. Fi wedi dechrau gweithio gyda pen yn unan yn hytrach na trial wneud pethau sydd ddim yn ei weithio i fi, a trial gwella, ble dim rhaid i fi wella, mae rhaid i fi dysgu byw gyda fel fi'n meddwl a creu byd ble fi'n gallu ffito mewn. So ie, mae hwnna wedi bod yn siwrne, ond oedd e'n ryddhad mawr yn y dechrau. O, gosh, fi'n siŵr. Fi'n siŵr. Wel, fi yn hapus i glywed bod nhw wedi rhoi yr official diagnosis i ti, ond fi'n deall bod yn wedi cymryd amser hir iawn. Ond felly bod eisiau ni edrych arno'r National Health Service a'r ffordd maen nhw'n ffundo pethau fel la. So, Fi'n credu mae fe'n broblem mawr, a mae lot o bobl wedi cwmpo trwy rwyd falle. Yn enwedig fel oedran ni'n credu oedd bechgyn yn cael y diagnosis lot yn haws pryd o'n ni'n ifanc. So mae hwnna wedi dod nawr, maen nhw'n edrych ar merched a fel maen nhw'n dangos gyda awtistiaeth. So mae hwnna wedi bod yn cam mawr, ond eto nawr mae eisiau'r gwasanaeth iechyd dal lan gyda y newidiadau yna. Mae gen nhw'n gret ar y foment, so... Dyna pam, Sorry, cadw ti'n mlaen, Glyn. No, ni jyst mae'n, dweud bod, y model mae'n gweithio arno, fel y biomedical model, ddim wastad yn meddwl amdano iechyd meddwl, psychological, social aspects o'r system dal yn... Fi'n credu mae'n newid, wrth gwrs, ond fi'n flin a diolchgar i rannu'r stori ti. Fi'n siŵr bydd yn helpu pobl arall. Jyst bod pleser i clywed bod chi wedi ymdopi i gael y diagnosis a'r help. Cwestiwn fi yw, o'n i'n meddwl, o ti'n plentyn pryd o ti'n gwybod oedd sefyllfeydd yn anodd i ti? Gan bod rhan fwyaf o pobl sy'n gwrando ar podlediad yma yn rieni, os oedd rhywbeth bydde ti'n fodlon rannu i rieni fel signs neu rhywbeth i edrych mas am yn plant nhw i helpu nhw gael y diagnosis yn gyflymach? Os rhywbeth fel na ydych chi? Yn bendant. Fi'n credu mae fe'n newid. So nawr fi'n credu mae pobl yn fwy ymwybodol ar beth sydd yn naturiol i blentyn a beth sydd ddim. A beth sy'n bwysig i gofio yw mae'r symptomau, dim symptomau, beth yw'r gair? Fi'n meddwl beth yw'r gair, ond symptomau o awtistiaeth a niwrowahaniaeth, maen nhw'n gallu bod yn normal hefyd ar ei ben ei hun. Ond os maen nhw'n adeiladu ar ben ei gilydd, os chi'n gweld mae fwy na un trait, os chi'n gweld bod e'n ddod yn broblem, os mae'r plentyn yn arddangos yn nerfus, rhywbeth mawr fi'n gweld a wedi dod i adnabod os mae plentyn autistic gyda fi hefyd, yw school refusal, a fi'n gweld siwg gymaint o rieni sy'n wrth y gat yn y bore a mae plant nhw jyst ffili mynd mewn. A mae hwnna'n gallu bod yn normal, nag yw plant mae'n gadael, nag yw mae'n mynd o'r tŷ, nag yw mae'n codi. Mae hwnna'n normal, ond os mae fe'n troi mewn i bod plant wir ddim yn hapus yn yr ysgol, dyn nhw ddim yn datblygu, dyn nhw ddim yn cymdeithasu falle, dyn nhw ddim yn dysgu fel dylsen nhw, wedyn fi'n credu mae fe'n werth siarad â rywun. A jyst bod yn agored, achos fi'n gwybod, a o'n ni yn hunan, so'n amlwg ges i plant pryd o'n i'n 23, a oedd yn blentyn i'n bod i
3 pryd dechreuon nhw weithio fi bod nhw'n credu bod hi'n autistic. A o'n i'n gweud, na, dyw hi ddim yn autistic, mae gwmws fel fi. A 'na beth oedd sort of yr irony oedd yn dod rownd wedyn. O'n i'n gweud, na, mae gwmws fel fi, mae just yn nerfus, deiff hi, mae'n iawn. Ond gadewes i nhw ddod i'r referral mewn, a diolch byth nes i, achos yn amlwg cymerodd hwnna 4 i 5 mlynedd. Gadewes i nhw ddod i fe mewn, a erbyn ges i'r diagnosis, o'n nhw'n mynd trwyddo popeth gyda fi yn gweud dyma pham ti'n autistic, a mynd trwy popeth o'n i'n arddangos. A o'n i fel, odi mae fel fi, ond mae'n autistic. A wedyn, na fel nes i sylwi. Mae'n bwysig i edrych ar eich plant a gweld, jyst cael meddwl agored. Os neb moyn dod i label ar y plentyn, a o'n i gwmws yr un peth, o'n i ddim moyn labelu hi. Ond gweles i'r newid nath cael diagnosis i fi, a fi'n falch bod i wedi cael e nawr. A fi'n jyst yn gweld, ni lli bod yn agored amdano fe yn y tŷ, dyw e ddim yn stigma. Mae fe jyst yn eglurhad iddi hi fel pham mae'n meddwl fel mai, a pham eisiau addasiadau arni ddi. Fi'n gobeithio bod y byd wedi newid siwt gymaint bod pobl, y system, yn mwy agor i'r labels ma. Fi'n rili gobeithio, ond fi'n deall fel riant bod o'n ni wedi cael magu yn system hyn ffasiwn. Oedd falle ddim mor arfer o delio dy'r pethau yma. Felly mae rhyw fath o trauma dy fi yn meddwl amdano, wel, o'n i'n gwybod pobl oedd ddim wedi cael y trin yn da iawn, a sa mae'n hwnna'n digwydd i'r plant. Ond i clywed y stori ti, fi'n credu mae'n helpu i gwybod, wel, un beth oedd plentyn ti wedi cael y diagnosis na lot mwy gyflym na ti, so mae hwnna wedi newid siwt gymaint yn yr amser na. So mae hwnna'n positif iawn ydy. Fi'n credu bydd hwnna'n newid i lot o blant. Nawr bod oedolion yn cael diagnosis, maen nhw'n gallu edrych ar eu plant, achos siwr o fod mae lot o mamau neu tadau yn edrych ar y plant yn meddwl, na, dim byd yn bod yn nhw, maen nhw'n gwmws fel fi. Fel nes i, o'n i just fel, na, mae just yn plentyn nerfus. Teulu yn gweud, mini yw. Turns out oedd hi gwmws fel fi, ond o'n i'n autistic hefyd. So, na beth oedd stori bach ni. Ond fi credu mae'n bwysig, a mae rhaid i rieni siarad drost plant nhw. Mae hwnna'n un peth. Os chi just yn ylach plant mewn, a bydd athrawon wastad yn dweud, maen nhw'n ffain yn ysgol, maen nhw'n ffain. Ond mae rhaid i chi gallu cadw cofnod o pethau, gofyn cwestiynau, a chi ddim yn nuisance. O'n i'n gweld yn y dechrau, pryd o'n i'n mynd mewn a gweud, mae angen i chi wneud hwn yn wahanol iddi, hyd yn oed ar ôl cael diagnosis, o'n i wastad yn teimlo fel nuisance, ond ni di symud ysgol nawr, a fi jyst yn gweld faint o wyniaeth mae fe'n gallu wneud i cael yr addasiadau yna. A nawr, dim ots dy fi gofyn am pethau, achos ar diwedd y dydd, dim llais gyda hi, mae llais da, ond mae rhaid i ni siarad drosti, dyw hi ddim yn deall beth sy'n angen yn ni. Fi'n dod o cefndir addysg, so fi yn fwy hyderus yn gofyn, allwn ni trial hwn. A mae rhan fwy o athrawon yn digon fodlon, a ni'n trial e, a os mae fe'n gweithio, mae fe'n newid byd iddyn nhw. Mae hwnna'n rili bwysig i rannu dy pobl, cos sa'n credu mae lot o pobl yn gwybod bod dal pwysigrwydd i nhw siarad dros y plentyn nhw yn y system yma, ysgolion addysg, iechyd a peth fel ni. Mae dal rhaid i nhw meddwl, wel, ti yw'r person sy'n gwybod eich plentyn mwyaf yn y byd, efe? Ti sy'n magu nhw, ti sy'n byw a siarad am dros nhw yn bwysig iawn. A clywed hwnna o person, so ti'n athrawes, sorry? Tiwtor o'n i, so yn ysgol gyfun, so ni'n tiwtora i a cwrs
gofal plant. So na beth fi di dysgu. Wow. So fi yn deall datblygiad plant a stwff fel. So na'n cefndir i. So oedd hwnna yn helpu. Ond eto, fi'n credu oedd y cefndir yn neud e bach yn fwy anodd, achos pryd o'n ni'n dysgu, oedd dal y stigma yna fel oedd bechgyn yn dangos gyda awtistiaeth. So fi'n credu oedd hwnna ddim yn helpu tra o'n i yn trial deall bod Alice felly a problemau. Ond, erbyn y diwedd nes i ddysgu fwy, a fi'n credu nawr, pryd mae pobl yn hyfforddi i fod yn athrawes, i fod yn debeth, maen nhw yn cael y gwybodaeth iawn. Bydden ni'n gobeithio. Chi dal mynd i ddod ar draws athrawon sydd ddim moyn gwybod a ddim moyn gweithio gyda chi, a sydd ddim yn cydnabod y problemau mae'r plentyn yn cael, ond beth bydden ni'n gweud, maen nhw yn y lleiafrif. A os maen nhw yn ysgol ble dyw hwnna ddim yn cael ei cydnabod, symudwch nhw. Symudwch nhw i ysgol arall, achos mae athrawon anhygoel mas na sy'n gallu cynorthwyo'r plant. Mae'n hyfryd. Mae'n neud i fi meddwl am stori, pryd fi'n meddwl nôl amdano fe. Mae'n anhygoel. O'n i wedi mynd amser maith yn ôl i trio mewn i meddygaeth. A fi dal yn cofio, so o'n i wedi cael diagnosis dyslexia pryd o'n i yn ysgol gyfun, so blwyddyn 7 yn rhywbeth o'n i, blwyddyn 7 na 8. A o'n i wedi mynd am meddygaeth, a fi dal yn cofio e-bost o, allai enw nhw, Prifysgol Lerpwl, oedd e-bost nhw yn dweud, pryd wedi mynd amdano meddygaeth, sori gyda'r cyfleuster unrhyw beth i gallu rhoi cymorth i rhywun anabl fel ti. A na beth o'n i'n wedi dweud i fi am y reswm o'n i ddim gallu mynd mewn. Ar ôl hwnna, just i siarad amdano'r system hen a y stigma trauma na, fi'n wastod wedi cael problem mawr amdano dweud bod i'n dyslexic. Oherwydd mae hwnna wedi aros dy fi, bod bydd pobl yn meddwl, no way, no chance. Ond diolch beth, oedd hwnna ddim wedi stopio fi bod yn, wneud doethyddiaeth fi a dysgu nawr yn prifysgol. Ond, beth yna yn gwneud siwt gymaint o effaith ar pobl, a meddwl amdano'r y byd o'n i wedi cael ei magu mewn a tyfu lan yn. Ti'n gallu meddwl fel mae pobl dal yn meddwl bod y system na, ond mae'n mor neis i clywed bod profiadau ti'n wahanol. Mae newid mawr yn y byd, a fi yn credu falle cenhedlaeth ni yw'r pont na, falle. Fi yn gweld lot o bobl sydd just moyn newid y system a moyn cael, pethau gwahanol eu plant nhw, a mae rhaid ymladd am hwnna, ond fi yn gobeithio bydd e'n cael effaith ar y genhedlaeth nesaf. Yn amlwg mae eisiau'r byd a'r llywodraeth a pethau wneud pethau hefyd, ond mae pŵer yn rieni yn siarad lan dros eu plant nhw. A deall eu plant nhw, ys dim eisiau diagnosis i gallu dod i pethau yn lle, achos os maen nhw'n gweithio, os dim ots, mae'r pethau sy'n helpu plant yn neurowahanol yn gallu helpu pob plentyn. So os chi'n dod i nhw yn lle yn y tŷ a maen nhw'n gweithio, dim eisiau diagnosis i chi mynd mewn i'r ysgol a gweud, ni'n neud hwn adre, maen nhw'n ymateb yn dda iddo fe, allwn ni trial yn ysgol. Dim rhaid cael diagnosis i'r ysgol gallu helpu chi. A fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth mae lot o bobl yn credu. Os oes dim diagnosis, os dim rhaid bod yr ysgol yn helpu nhw, ond mae rhaid nhw helpu pob plentyn os dim ots beth yw'r anghenion. So mae'r ysgol yn helpu plentyn ti de, Jem? So i Alice mae pethau synhwyraidd yn problem dau. So mae'n gwisgo loops, so the brands are available. So mae'n gwisgo headphones. Mae'n gwisgo, beth arall mae'n neud? Mae'n mynd â fidgets mewn i'r ysgol. Mae'n cael amser tawel. Os mae'n ormod iddi amser tawel, mae'n cael help dy darllen.
A rhywbeth sy'n mowr iddi hi yw gallu symud. So, os mae'n gorfod mynd mas weithiau a mae'n troi mewn cylchoedd, pethau fel ni. Just rhoi lle iddi bod unan, really, bod hi'n gallu gofyn am help a ddim cael pobl yn dweud, na, mae rhaid i ti eistedd lawr neu mae rhaid i ti just wneud hwn. Bod y ryddid na dau. A beth fi wedi gweld yw, ers symud hi, fi'n credu yn yr hen ysgol oedd erfyn bod hi yn jyst ymuno mewn dy pawb arall. Hyd yn oed os oedd hi'n dweud, mae'n gwyn cyfforddus dy hwn, neu os yna ni'n gweud, dyw hi ddim yn hapus wneud hwn, bydd e dal erfyn bod hi'n ymuno mewn. Ond yn yr ysgol, felly oedd hi ddim yn ymuno mewn yn y diwedd, achos oedd e'n mynd yn ormod iddi. Ond beth welon ni yn yr ysgol hyn, oedd ddim erfyn, ond nhw jyst yn gweud, your call. Os chi moyn ymuno mewn, os chi moyn eistedd mas, os chi moyn... You do you, a beth oedd yn digwydd yn y diwedd oedd hi moyn ymuno mewn, achos oedd hi'n gwybod bod y dewis na dau, oedd hi'n gwybod os na gwyd moyn wneud un, fi'n credu sioe nadolig oedd hi, nag oedd hi'n moyn wneud yr un cynta, nath hi eistedd mas, yr ail un, ac hi lan yr ystad na, oedd hi'n canu a joio, achos oedd hi'n cael y dewis na, ni'n erfyn plant just do as you're told, ond na gen i wastad yn gallu wneud beth mae rhaid, rhywbeth na gen i moyn wneud. Felly, pham ni'n erfyn o plentyn. Exactly. Na beth yn ni'n meddwl. Ti'n beth, o'n i yn wneud amser stori a chan yn llyfrgell Treganau y blaen. A beth o'n i'n sylweddoli, ni'n gadael y plant i wneud beth nhw'n moyn. A fel arfer, bydden nhw'n dod nôl i'r mat wedyn a bydden nhw'n hapus i wrando. Gad nhw'n wneud beth maen nhw'n moyn. A mae pŵer yn symud rownd hefyd. Fi credu chi'n gofyn plentyn i eistedd lawr a mawr. Dim symud, jyst eistedd croes i coesau, dwylo lawr. A bydden ni'n gallu gwneud na? Fi'n eistedd wrth y desg a fi'n symud, fi'n swingio'r gader, fi'n codi fyny neu paned o de. Fi'n chwarae dy popeth. Chwarae dy popeth. A wedyn ni'n erfyn bod 30 o blant mynd i eistedd yna a mawr. Dyw e ddim yn gweithio, dyw'r system ddim yn gweithio. A ni'n erfyn fwy o plant na ni'n erfyn o'n oedolion. A dyw e ddim yn gwneud sens. Os mae oedolion yn gallu codi a neu paned, a mynd i ôl diod, a mynd i'r tŷ bach, nid beth, dylai plant cael yr un ryddid. Na, fi yn cytuno. Fi yn cytuno dy ti. Ti beth yn teimlo'n fe'n blinedig iawn am bellwaith, jyst gormeddwl o beth i pethau a... beth ti'n meddwl? Ydw. Mae'n benni'n lle swnllid iawn. Gosh. Mae'n le really swnllid, a fi'n teimlo weithiau licsen ni so just off switch bech, neu mute, neu just volume down, dim ots. Ond na, gwaith, just clopso, a just ddim yn moyn siarad y neb, a just ddim yn moyn wneud unrhyw beth, ond watch y teledu. Ond mae plant yn ni, so ni ddim yn cael y siams na. Licsen ni'n neud na, mae fe just mor swnllid, mae mor fysi, a fi'n credu, mae lot o rieni'n cael ei diagnoso pryd maen nhw'n ar ôl cael plant, achos ar ôl cael y pwysau o cael plant ar sŵnau, mae'n 24/7 nag yw e, os dim off-switched ar plant i fyd. Maen nhw'n ffindo bod nhw ddim yn ymdopi gyda'r pethau hyn. Mae fe'n magnifio popeth hefyd, gyda'r plant. Endant. Maen nhw'n adorable, ond maen nhw'n really swnllid. Maen nhw'n swnllid iawn. A maen nhw'n lot o waith hefyd. Os neb yn gweud na? Na. Beth? Sol plant sydd gyda ti, Jem? 2 ferch sydd y fi. Nice. Fabulous. Mae'n diddorol iawn amdano beth ti'n dweud amdano rieni yn cael diagnosis ar ôl cael plant. Jyst i siarad ar y pwynt na, os mae rieni yn gwrando a maen nhw'n, sa'n gwybod, bod teimladau ddim pwynt y becson, ond eto, fi'n meddwl amdano teimlad na, mae rhywbeth yn bod, ond sa'n gwybod yn gwmwys yw e. Ti'n gwybod beth yw e, ond ti'n meddwl, dyle hwn ddim bod fel hyn. Y teimlad na, fi'n credu, y peth gyntaf falle.
Beth bydde ti'n dweud i riant fel ni? Pwy bydde ti'n siarad i neu? Beth bydde chi'n dechrau wneud? So, os mae rhywun yn eniaethu gyda hwnna wedyn ni, achos mae'n naturiol, chi'n cael plant, mae'n newid byd. A mae e'n anodd, a mae pethau'n mynd i godi, a mae hwnna'n gallu bod yn naturiol. Ond os chi'n gweld bod chi ddim yn ymdopi felly fel mae pobl eraill, a mae'r teimlad yna, fi'n credu yna beth oedd 'da fi, o'n i'n joio bod yn riant, a o'n i'n neud popeth, oedd popeth dy'r plant, oedd popeth, o'n nhw'n cael eu bwydo, o'n nhw'n cael bath, oedd dim byd yn eisiau, ond o'n i jyst yn teimlo ar diwedd y dydd, o'n i'n overstimulated, o'n i just ddim moyn sŵn, o'n i ddim moyn neb i twtio fi, o'n i literally just stay away from me. A oedd hwnna yn cymryd drosto. A os mae'r teimlad yna yn sefyll, dych chi ddim yn riant gwael, a mae'n iawn i ofyn am help, achos fi'n credu nes i ddim am spel, a dim, fi'n credu i rai maen nhw'n gallu cael fel postnatal depression a pethau fel yna, ond oedd dim byd fel yna 'da fi, oedd e just y teimlad yna o fi'n boddi o fewn bod yn riant a trial gweithio a wneud popeth arall. So os mae pobl yn teimlo fel gofynnwch am help a mae fe'n iawn. A beth, dim un person fi di gofyn am help neu fi di siarad am hwn. Dim un person di barnu fi, a'n fwy na fi di siarad yr rieni sydd fel, mae'r sŵn trwy'r dydd, erbyn diwedd y dydd, maen nhw ffili ymdopi, os mae'r plentyn yn werthin neu wneud rhywbeth, mae fe jyst yn teimlo fel bod e'n boenus. Dyw hwnna ddim falle yn normal, ond wella mae fe'n werth edrych mewn i os chi yn niwrowahanol. Neu os mae rhywbeth arall yn mynd mlaen â chi, chi'n meddwl, mae popeth, mae trauma yn gallu neud e. Mae'n bwysig i fod yn ymwybodol o iechyd meddwl eich hunan ar gyfer bod yn iawn i gallu cynorthwyo eich plant chi. A chi ffili, ti'n saying mae mor cheesy, ond mae fe'n wir, os nag ych chi'n gallu edrych ar ôl eich hunan a derbyn, reit, mae rhaid i fi gweithio ar hwn, nag ych chi'n mynd i gallu cynorthwyo eich plant yn y ffordd gorau. Fel o ti wedi wneud hwnna? Fel i ti'n wastad yn fel edrych ar ôl dy hun? Amser, yn deall nag yw hwnna yn rhywbeth mae rhan fwyaf, mae lot o rieni'n cael, ond os mae cyfle ydych chi, hyd yn oed os mynd am wac neu fi'n neud fi'n mynd i redeg, fi'n mynd i'r gym a fi'n mynd i gerdded, a na'r amser fi'n cael un hunan. Falle cael bath, darllen llyfr, pethau bach, fi'n credu pryd chi'n gweithio pobl self-care, cerwch chi'n neud rhywbeth i'ch hunan. Mae pobl yn meddwl am weekend away, spa day, maen nhw'n meddwl am pethau mowr, ond fel gallen ni beth neud na, gallen ni ddim afforddo hwnna, dim amser dy fi neud na. Ond chi'n gallu cael fel y pocedi bach yn y dydd, ble chi just, mae rieni'n jocan weithiau, ble chi just yn cloi'r drws ar y toilet, a chi just nishte ar y toilet a just zone out. Ond mae hwnna'n rhywbeth, mae hwnna'n iawn hefyd, jyst amser i'ch hunan, amser i feddwl, ble negych chi'n gorfod bod yn riant mewn ffordd. Ti'n beth yn self-regulator na TikTok? Mae hwnna'n peth mawr. Hwnna'n helpu lot, fi'n ffindo. Ti'n meddwl beth? Mae fe yn. Mae'r amser yn mynd o, fi'n teimlo. Ti'n meddwl beth? Mae awr wedi mynd fel la. Chi jyst yn scrollio. Mae TikTok yn gallu bod yn gret. Hwnna'n fab. Wario gemau fi'n neud ar y ffôn hefyd. Wario gem ar y ffôn. Hwnna'n neis. Bod hwnna'n just 5 munud mas, zone out. Ddim eisiau bod yn rhywbeth mawr, just edrych ar ôl eich hunan, ond mynd am wac yw top tip fi. Na beth o'n i'n gweud gynnau, oedd pawb yn gweud, cerwch am wac, a i fe na, nag yw hwnna'n mynd i helpu, ond turns out mae fe'n helpu, neu mynd i redeg. Headphones arno, a mynd i'r gym, a fi'n teimlo'n lot well. Pob tro. A fi, hwnna'n gallu bod yn help mawr. Mas o natur i fe, fi'n credu. Fi'n drwli bod mas o natur. Ti'n meddwl beth, fi'n teimlo'n lot well. A rai weithiau, pryd mae pobl yn mynd am wac, y peth gyda sy'n mynd mewn i'r ymenydd ti yw, os dim amser dy fi. Ond fi wedi ffeindio, jyst fel wac, 10 eiliad, a wedyn nôl. Mae hwnna'n digon rai weithiau. Dwi'n cael ei na yn ôl, a byddai'n iawn, neu rhywbeth fel ni. A mae'n gweithio. Fi di wneud na hefyd, literally, round y bloc. Os does dim amser dy fi, fi'n cerdded round y bloc, a fi'n dod nôl. Walle byddai'n 10 munud, if that.
Ond mae fe reset nag yw e, chi jyst yn cymryd yr amser yna mas, a mae'n bwysig. Ond na, fi'n credu, na'r problem y pobl yn neud, maen nhw'n meddwl bod rhaid iddo fe edrych ar rhywbeth mowr, Instagrammable, beach holiday, llyfr, a dyw e ddim, weithiau, fi jyst yn eistedd ar y soffa, dim byd arno, paned o goffi, a dim, just tywelwch. Mae'r plant yn gwely, felly mae'r gŵr yn y bath neu whatever, a dim sŵn fi, a mae hwnna'n, fi'n joio. Mae'n reset. Fi'n meddwl bod yn mwy stressful mynd ar y holidays ma. Lot well da fi aros gytre a just neud yn byd. So, mynd am dro fach, neu, i fi cyn mynd ar y trath. Achos mae mynd ar y trath y plant yn stressful, let's be honest. Sand yn mynd bobl. Meltdown waiting to happen yn teulu ni. Ond na, pethau bach fi'n credu. Y pethau bachau, fel maen nhw'n gweud. Da iawn. Diolch y pethau. Pwy bydde ti'n siarad i gyda dy, Jem? Gwed nawr bod ti'n meddwl, fi'n credu bod plentyn fi, felly neuro wahanol. Bydde'r doctor, neu siarad i'r ysgol? Pwy bydde'r person gyntaf? Os maen nhw yn ysgol, bydden ni siarad i'r ysgol yn gyntaf. Gofyn iddyn nhw os maen nhw'n sylwi rhywbeth a maen nhw'n gallu creu cofnod bach neu gallu just cadw llygad. Bydden ni'n ysgrifennu pethau lawr hefyd, mae hwnna'n bwysig. Sgwennu pethau sy'n digwydd. Pethau bach rhwng y tŷ, just cadw cofnod. A wedyn, ar ôl siarad ar yr ysgol, os na gych chi'n hapus gyda beth maen nhw wedi gweud, neu os mae'r ddoi o chi'n cytuno, ewch at y doctor. Mae pethau, fi'n credu fel mae awtistiaeth yn mynd trwy'r doctor a mae ADHD yn mynd trwy'r plant, ond trwy'r ysgol. Ond don't quote me on that one. Fi'n gwybod mae ADHD yn mynd trwy'r ysgol fel arfer. So, just edrychwch rownd, ond gweithwch gyda'r ysgol. Os nagyn nhw yn ysgol ar ymwelydd iechyd, nath popeth i ni gyda yr un fach, a fi mor ddiolchgar bod nhw wedi sylwi, achos o'n i yn complete denial. Gallai gofyn mwy o cwestiynau ti, please, beth i ADHD ti? Sa'n mynd bod yn rhy personol ar y byd, ond so pa fath o, beth ydy ti'n meddwl de? Sut ydy ti'n meddwl felly bod ADHD gyda ti? Pwy fath o beth ydy ti'n neud? So wedyn ni bod yr awtistiaeth yn gryfach dy fi, ond maen nhw wedi codi lan bach o ADHD. I fi, mae pen fi just 100 miles an hour fel wedi si. Mae sŵn trwy'r amser. A nygwyn lico eistedd a just neud dim. Mae rai bod fi'n neud rhywbeth. So os fi'n watching teledu, fi'n wario gêm ar y ffôn, neu fi'n neud jigsaw. Fi ffili just eistedd a switch off. Beth bach fel a wedyn beth arall mae'n anodd gwybod beth yw'r awtistiaeth a'r ADHD, ond rejection sensitivity maen nhw'n galw fe. Mae hwnna, fi just yn teimlo, fi wastad yn teimlo bod pobl yn offended yn personol os bod rhywun wedi, easily offended. Gwed nawr, amgylch y ti, bydde ti'n rhoi pethau yn y lle anghywir? Fi'n anghofio popeth. Mae hwnna anghofio pob dim. A mae hwnna'n problem dy'r ysgol hefyd, a enwedig ni yn ysgol newydd nawr, a fi'n maen nhw'n gorfod dod i nabod fi. Fi'n anghofio popeth yn ysgol, so mae faint o weithiau fi'n gorfod ffono a gweud, fi di anghofio kit, neu fi di anghofio, nath yn blentyn i ddim ymarfer corff am blwyddyn ar un adeg, achos o'n i just ddim yn cofio. Anghofio yn broblem mowr. Fi'n cofio cyn cael y diagnosis, o'n nhw'n cadw wneud prawf, beth yw e? Mae rhyw vitamin neu rhywbeth sy'n neud chi'n anghofio. O'n nhw'n cael vitamin... Na, B12, vitamin B12. O'n nhw'n cadw wneud hwnna achos o'n nhw'n fel, why are you so forgetful? Ond that turns out just autistic am ADHD am y pen fi mor overwhelmed. Fi'n anghofio popeth. Fi'n clywed hefyd bod yn agor gyda pobl, gyda'r ysgol, gyda pobl sy'n gwmpas ti, a fi'n siŵr pobl sy'n ti'n gweithio gyda, bod yn agor amdano pwy yw ti? Bod pobl yn gwybod? Ydy hwnna'n bwysig? Neu ydy'n gwell i cadw eich hunan a just
delio gyda fe? Na, fi'n credu y peth gweithio chi'n gwneud yw cadw fe'ch hunan. Fi di dod... Cymerodd e lot o amser i fi gallu wneud e ar ysgol, cofia. Mm. Ond nawr fi'n gallu cerdded mewn a jyst gweud fi'n really sori, fi di anghofio. Ond o'r blaen, o'n i wastad yn teimlo cwilydd, really. O, dylen ni fi fod i gofio pethau hyn. Fi'n riant. Dylen ni ddim yn ngofio cyd ymarfer corff. Ond nawr fi di dysgu ers just bod yn onest a gweud sori, fi'n anghofio. Rhan fwy o pobl, mae pobl jyst yn gweud fi gwmwys rhywun peth. Nes i anghofio hwn wrth diwetha. Mae pobl ddim really barnu, a mae pobl yn deall. Mae fe'n okay bod chi'n anghofio, a mae lot yn mynd trwy pennau ni. So fi yn onest, os fi'n stryglan, fi yn just dweud wrthyn nhw, a fi just yn onest iawn. Fi'n cofio unwaith fi di llefen i'r ysgol, o'n i'n cael amser galed un o'r merched, a just o'n i ddim yn gwybod beth i wneud y fe, a llefes i, a o'n i mor o siwrd cwilydd yna, o'n i fel mwna'n proper embarrassing. Ond nhw mor garedig, a nhw mor lyflu, a nhw'n really deall bod pethau hynna'n galed, a mae'n iawn i lefen, a mae'n iawn i fod yn onest. A nath hwnna disgu lot i fi, bod nhw ddim na i barnu, maen nhw na i helpu. A honestly, o'n nhw mor lyflu. Fi'n credu nath un o'n nhw ffono fi ar ôl a just checo bod fi'n okay. So ar ôl chi dechrau wneud a chi'n gweld nag yw yn mynd i fod mor wael a chi'n credu. Credu chi'n erfyn, maen nhw'n mynd i ffono'r gwasanaethau cymdeithasol, maen nhw'n mynd i cymryd y plant wrthoch chi. Ond na, nag nhw'n mynd i wneud na, achos ni yn we're human. Ni'n mynd i lefen, ni'n mynd i cadw nodau, a ni'n mynd i anghofio kit ymarfer corff 99% of the time. Ti'n beth fi'n anghofio? Files, book bags nhw'n... Fi'n cymysgu nhw lan. Sa'n gwybod pryd dylwn ni hwnna mewn trwy diwetha. Na gen i wneud e, a wedyn mae'r athrawes yn dod lan i fi a gweud, na gen i wedi cael hwnna am sbel. Fi'n fel, all right, okay. My bad. Ond bod yn onest. A wedyn, nag yw'r plant yn cael y bai hefyd. Nag yw'r plant yn cael stŵr pham nag ych chi'n dod o hwn gytra. Achos, wel, maen nhw'n edrych ar y fam a meddwl, wel, dim chance bod nhw'n mynd i gofio. So... Mae'n bod yn onest yn bwysig, a dim byd mynd i ddigwydd, dim ond bod chi'n... A maen nhw moyn gweithio gyda chi, so os maen nhw'n gallu gwneud rhywbeth i helpu, goffa chi, maen nhw'n gred. Ti'n pan wedys ti, o ti'n meddwl felly, felly bod nhw'n mynd i barnu fi am llefen, ond fi'n credu, ni'n neud y problemau yma yn ein pennau hunain ni, am bellwaith. Sy'n nhw'n becso o gwbl. Na, mae rhaid chi meddwl amdano chi hefyd, o'n i'n dysgu chi'n gweithio yn prifysgol. So rhywun riant neu myfyrwyr yn dod ato chi a dechrau llefen achos maen nhw'n cael amser caled. Byddech chi ddim yn meddwl, correin de. Byddech chi'n becso amdano nhw. Byddech chi'n meddwl, rhaid fel fi ti helpu, fel i fi'n gallu cynorthwyo'r pobl hyn. O wedyn, pryd ni'n neud ni'n teimlo, maen nhw gyd yn edrych lawr yn nhw. Dyw e ddim yn neud sens, bydde ni ddim yn neud na. A os welle, dewch chi ar draws pobl sy'n edrych lawr yn chi, ond maen nhw yn y lle afrif. Problem nhw yw hwnna ar ddiwedd y dydd. So fi'n credu mae'n bwysig. Mae'r athrawon yma, a mae dyn nhw problemau hunain nhw, a mae dyn nhw bywyd eu hunain nhw, a ti'n meddwl beth, maen nhw yma i helpu fel wedych chi. A maen nhw'n delio â 30 o blant, mae un riant yn llefen nawr ac yma yn ffain. Dim byd o gwbl yn nhw, dim byd, fi'n credu bod ti wedi helpu lot o bobl heddi, Jem. Wir i ti. A mae rai fi ymddeheiro hefyd, mae'r signal wedi bod yn ofnadw ar ochr fi, so sori Iglyn a sori Gemma. Ond fi'n credu mae fe'n edrych yn well nawr, fel yn ei gorffen y podled. Ond, beth ti'n meddwl, Glyn? Ydw yn well nawr? Mae'n hollol well nawr. Ydw fi'n teimlo fel bod yn well nawr. Mae'n lot well. Peidiwch symud o gwbl gan bod ni wedi gorffen. Ond, just i fynd nôl i un cwestiwn, o'n i'n meddwl, just i codi, yw, sa'n gwybod os y doi o chi'n teimlo'r un peth, ond ni fel wneud y peth ma podlediad ni, sa'n quite yn cyfforddus galw ni'n arwyr, ond role models, sa'n gwybod beth bydd yn Cymraeg. Ond os i ti yn agor dy pobl, mae'n neud i pobl eraill i gallu bod yn mwy agor dy ti. So mae'n just yn triclan trwyddo cymunedau ni,
os yw tîm fodlon mynd i'r lle, mae fe'n yn cyfforddus i dechrau, ond wedyn mae pobl yn meddwl, os maen nhw'n gallu llefyn, allai llefyn, os maen nhw'n gallu bod yn agor da, beth maen nhw'n delio gyda allai siarad amdano. So mae'n mor bwysig i fe, jyst i bod yn agor. Sa'n gwybod os ti wedi dod o hyd o enghreiffti fel na, o bobl eraill meddwl, fi gallu siarad nawr. Ydy. A fel, ti'n pam ti'n siarad efo ti'n hofio bethau, o'n i'n meddwl y beth i gwaith, a fi yn rhedeg book clubs, clwbiau llyfrau i bobl yn Gaerdydd. A fi'n anghofio nhw, a mae fe'n digwydd, a mae fe'n digwydd yn aml. Ond mae fe'n oce, achos bod fi'n trafod a fi'n siarad â'r pobl yma, a maen nhw'n iawn. A mae y ffaith bod ni yn gallu gweda allan yn yr awyr agored yn dda fel bod pobl eraill yn gallu clywed a meddwl reit sa'i yr unig un sydd yn neud e. Chi'n rhoi lle diogel iddyn nhw wedyn i gallu anghofio pethau a dim teimlo'r stigma yna. Mae'n fraint i gallu... Mae beth ni'n neud yn creu'r podlediad fel chi'n neud a un fi, mae fe'n fraint, a fi'n credu mae lle dyn ni gallu newid y byd, really. Fi bach falle, ond os mae pob un yn cymryd yr cyngor yma a dysgu bod pethau yn oce, neu hwnna symud trwy'r cymunedau fel ti'n gweud, a wedyn, newn ni newid byd. Look after your corner of the world, fel maen nhw'n gweud. I Cymru well i'r plant ni, a just adeiladu ar swyddau. Dyna'r gôl. Da iawn, Glyn. Well i'r plant. Oh, gosh. Fi'n teimlo bod ni'n dechrau dod i ben ar podlediad. Ond beth o'n i'n moyn just dweud, Gemma, ti'n neud podlediad Rhannu'r Baich. Ble bydd pobl yn ffeindio'r podlediad na? Mae ar Apple Music a Spotify ar y foment, a bydd ni nôl cyn bo hir. Fi wedi gweud hwn am sbel, achos gaethon ni brec fach, achos ath gwaith yn fysi, ond bydd ni nôl cyn bo hir. Wel, mae fi a Glyn yn edrych ymlaen i glywed y rhaglen nesaf. A bydd eich chi ddod arno. Pryd ni nôl, bydd eich chi ddod arno. Ti'n gallu cwestiwn i ni, Wendy, pam wedi gwneud podlediad ni. A gallai watch out. Byddai'r internet yn well tro nesaf, promise you. Right, up the game on the internet. Yeah, exactly. Fi'n credu... O ti'n moyn cloi, Glyn, mewn ffordd neis? Wel, o'n i'n meddwl, falle rannu rhywbeth, rhywbeth chi'n teimlo balch amdano. Fi'n credu oedd beth o'n i'n siarad amdano fyna, just yn neud i fi meddwl, dim lot o amseroedd yn ei bywyd, ni gallu edrych nôl a meddwl, rhywbeth bach, dim rhywbeth fawr, rhywbeth bach i wedi wneud, a fi'n credu mae'n bwysig iawn i ni just bod yn gallu teimlo'n i rannu rhywbeth o balchder. A sy'n gwybod os mae rhywbeth allan ni'n benni gyda, rhywbeth ti'n teimlo'n balch amdano ar y foment. Rhywbeth fach, rhywbeth ti wedi wneud, rhywbeth ti wedi sylwi. Fi'n credu dylen ni gyd fod yn falch i ddechrau gyda am y podlediadau ni'n wneud. Dyle hwnna fod yn rhywbeth ni gyd yn yr un llong, rhywun cwch. Sa'n gwybod beth fi'n falch amdano. Hwna'n dangos, ni wastad yn gallu rhoi compliment i pobl eraill, ond gyn ni'n gallu gwneud ei hunain. Hwna'n beth mawr neu gwe. Mae'n galed iawn. Mae Glyn yn neud hwn i fi, mae fe'n rhoi fi ar y spot, a mae'n gweud, Steph, meddwl am 3 peth ti'n balch amdano. Sa'n beth o gwybod, sa'n cofio beth nes i bod yma, so meddwl am 3 peth fi'n balch amdano. A wedyn, fi roed y generic atebion i fe, a sa'n moyn bod yn generic, fi moyn roed atebion sydd yn wir ac yn diddorol, a atebion fi wedi rhoi bach o meddwl mewn ni, ond
Wel, Ond- ond weithiau mae pethau bach yn, i fi jyst yn falch pryd fi'n cofio'r kit PE. Neis. Os fi'n bod yn onest, os fi'n ala plant fi mewn, a mae botel dŵr dyn nhw, mae'r llyfr darllen, a mae'r PE kit, wel, os mae hwnna'n digwydd mewn un dydd, dyw e ddim yn Da digwydd iawn. mewn un dydd. Ond os bydde fe, bydden ni'n rili falch. So ie, pethau bach na fi'n credu sy'n bwysig weithiau. Ydy, ti'n iawn. Ti'n beth fi'n balch amdano? Fi'n balch bod Gemma wedi dod ar ein podled ni. So, ie, beth arall? Diolch yn fawr. No, no. Wel, fi'n hefyd, y peth mwyaf enwedig, wrthi ail dweud beth chi wedi dweud, balch iawn o beth ni'n neud gobeithio i cyfrannu i pobl meddwl mwy amdano iechyd meddwl ni. Ond peth fach i fi, bore yma, a nath awr ni wedi gofyn yw, o'n i wedi codi lan da pen tost, fi'n balch iawn o'r hynna'n, o'n i wedi cario blaen, a o'n i'n dal wedi troi lan i gwaith, hyd yn oed o'n i ddim yn edrych mlaen i fe, a hwnna peth fach i fi heddi, o'n i wedi gwthio trwyddo, o'n i ddim moyn, o'n i wedi wneud e unrhyw le. So, na Nice. beth fi'n balch. Da iawn. Dyw hwnna ddim yn beth bach, mae hwnna'n peth mawr. Da iawn ti, Glyn. Da iawn ti. Ie, na hwnna'n fab. Wel, diolch o galon i ti, Gemma, am ddod heddi. A mae rai fi ymddiheuro eto am y flipping internet. Ti'n beth, gewn ni Gemma nôl fi'n meddwl, Glyn, a llai sort o'r internet mas a byddwn ni'n lli chato yn lot well, fi'n siŵr. Gewn ni do-over. Ie, fi'n meddwl ni. Na, diolch yn fawr iawn, jyst i rai dweud beth bysach o'n i dweud. Yn dod arno a cyfrannu hefyd i bod yn agor, fi'n gwybod bod gwaith ti'n helpu pobl. Jyst gael mwy o cyfleoedd i siarad amdano pethau trwy'r iaith nhw, sydd yn bwysig iawn. So diolch yn galon am beth chi wedi rhoi mas na i'r Cymru, I'r byd. I'r byd. I'r byd. Diolch yn fawr. I'r byd. Felly, diolch yn fawr am gwrando ar ein penod gyda Gemma o Rhannu'r Baich. Os gweithioch chi wedi mwynhau, cofiwch dan ysgrifo, gadael adolygiad a rhannu gyda rhieni eraill. Byddwn ni'n ôl wythnos nesaf gyda mwy o straeon, chwerthin, sgwrsio onest, tan hynny, nos nesaf. Diolch yn fawr.